Bene kuruase kaunti ya Nyamira awase amagacho ye Bunge ye kaunti ya Nyamira agendrete buikiranu emeroberio kageire koira chishiringi chimilioni 3 emeronko 5.2 yanigo aenekiwe nomonogeri bwe Bunge yo enokokero oyoboigo bagakorera bunanigo babeire goseba etete chinga kichingongu kubwatkana noko wawensemeyemo yamagachayo naboigo kubwatkana no konyorwa kwechbesa korwase kiganja ekenene ye serikali nigo nonya nabo aenekere abananchi me kaunti ya Nyamira na emeroberie mekiranu negendrete nabo igo aba MC korwase chiwos di chonsi mbachie konyora chia bisi chokubatuka obokoreri go chiase abananchi moriketi korwase kaunti ya Nyamira job manki nigatwariganire tiorobotyoru Omonogeri gwe Bunge kaunti Nyamira Enoch Okero nigaene kiribuna nigo bwagachi bwa magacho amaye Bunge kaunti Nyamira bogendrete buna barobetie igasi nere yendrete lift njachete igolende and moroche gasi buna yendrete amagacha ye Bunge kaunti Nyamira nigara ire chimilioni 300 emerongo 5.2 asara chigotwara chiabisi chiaba MCA na bisi chinde che Bunge kaunti Nyamira binga ntobugate ebirenge liebia biye building ye tutobugata eye bugate chi office chia ba MCA baito bon CP omo Spika ne chi staff chetu kuna mwese kule building is a very big building EPQ yale gukora nyombeye yarose tuku 2018 yale koira 378 million nonyanigo nigateba okuguwensemo ya magacho ayo negachamangana aireire okonyora gotabokigwa kobwagachi obwo ikyaro ise kuliria extension yawo just sky kurukwe canopy nkiyagwete keta bugataniri gokia senyoma ekaira matuka mange abantu bali ba NCA ba National Construction Authority korwa a clean bill gose enyomba mbuyere endere kwagacho gerete ikikugwera abantu tukanyoranga enyomba mbuyere ase report ba ta the recommendation egento kia with ne balcony etalenga attached ne building ekaire miaka ebere nyombe yeta igokolerwe gas boigo okonyoro wechibese kurwase kiganja ekenene ningana yende ase asabete komento chingaki chigo tabokia amagacho ayo ese kia nyoretu njaikagwa akanu tukachagwa akanu October na asabete extension e committee eri aba engineer tenete building ye both from public works na abaito be assembly mbanda te kolingoli barolenga matuko kibara momente goike nyombe yaire utatigalende kuna toroche ntoigo chikwande financial yende totaraba nyombe yetaraba tiara so gutumeka nasaba bamenyi be kaunti Nyamira koba abatwereru ekyageramba begete emeroberi yokoneke buna ngotabuki bari amagacha yo asechinga kicyabwango elinde bakikonyora obukoreri obuya igo kere ward nebwate umweshimiwa nabwate ofisi gaiga keroke nabantu bararwe ward bache komoli kero batamonyoletiyo usebatige bintu biya banyole huduma yabo ase e building ye mishiande 11 either korwa somo koliegasi korwa somo ananchi egasi endretali ere yomolembe onde tali orwaniri onde chibese nkiandate gwaka nubuna chisate wethi chikoba rest naba engineer ntobugati kasolende yonse nemere mendreta ase building yeyo nonya nake Hinko reporter ya Ndizi TV kurwase Bunge kaunti Nyamira Job Maangi.